Helo, dosbarth brefi, gobeithio eich bod chi gyd yn cadw'n iawn ac yn cadw'n ddiogel. Diolch yn fawr iawn i'r rhai hynny ohonoch chi aeth ati i gyflawni'r dasg yr wythnos diwethaf, sef creu map meddwl ar germer. Roedd hi'n werth i weld eich map meddwl chi. Diolch yn fawr iawn i chi gyd ac daliwch ati weithio yn galed. Felly'r wythnos hon, ni'n mynd i gynllunio arbrawf. A cwestiwn yr arbrawf yw, oes germau ar ein dwylo? Felly'n cysylltu nôl gyda'r map meddwl germau nawr, ni'n mynd i ddatblygu mlaen a ystyried pwysigrwydd o olchi dwylo. Felly'r offer sydd angen i gynnal yr arbrawf yw 2 tafell y fara, 1 maneg plastig, sebon i olchi eich dwylo, 3 bag plastig clir, eich dwylo chi ac aipa neu rhywbeth i dynnu llun gyda. Felly yn fras, dyma esboniad i chi beth byddwn ni'n neud. Felly byddwch chi'n gwasgu llaw brwnt lawr ar 1 tafell y fara am 20 eiliad, tynnu fe bant a rhoi fe mewn bag plastig. Wedyn byddwch chi'n eich golchi'ch dwylo gyda dŵr a sebon ac yna gwasgu eich llaw lawr am 20 eiliad a rhoi'r tafell y fara arall mewn bag plastig arall. Ac yna byddwch chi'n gwisgo maneg a gwasgu y llaw gyda maneg arno'r tafell y fara am 20 eiliad a'i rhoi fe mewn bag gwahanol. Ond cyn cynnal yr arbrawf, mae angen i ni i gynllunio, felly mi eisiau chi ddweithio fi wrthnos hon, sut mae sicrhau arbrawf teg? Beth mae angen i ni i gadw yr un peth neu cofio gwneud mwyn sicrhau arbrawf teg? Iawn, ni wedi bod yn edrych pwysigrwydd arbrawf teg yn ystod y flwyddyn, beth ydych chi'n cofio mae'r rhaid i ni wneud bob tro. Ac yn ail ran, rydw i eisiau chi rhagfynegu, guess, predict. Beth ydych chi'n meddwl sy'n mynd i ddigwydd i'r tafell y fara gyda llaw brwnt, gyda llaw sydd wedi golchi gyda dŵr o sebon a llaw sydd yn gwisgo maneg. A defnyddiwch y geirfa mynegu barn sydd ar waelod i dalen hon i'ch cynorthwyo chi wrth ysgrifennu. Dylsech chi gael 2 paragraff. Wedyn ymlaen wedyn, wythnos nesaf byddwn ni'n cynnal yr arbrawf. Felly ni'n cynllunio wythnos hyn, a wythnos nesaf ni'n cynnal felly mae angen i chi sicrhau fod gyda chi'r offer sydd angen arno chi. Bydda i'n cyflawni'r arbrawf gyda chi. Diolch i chi am weithio'n galed a cofiwch rhannu eich gwaith ar Teams dosbarth brefi. Hwyl am y tro!